The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Gustav isn't an alligator, it's a crocodile. Dim aligator ydy Gustav, crocodeil ydy o. Dim aligator ydy Gustav, crocodeil ydy o. Dim aligator ydy Gustav, crocodeil ydy o. The mirror isn't working. Dyw'r drych ddim yn gweithio. Dyw'r drych ddim yn gweithio. Dyw'r drych ddim yn gweithio. They aren't laughing, or, they don't laugh. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. The children don't know. Dydy'r plant ddim yn gwybod. Dydy'r plant ddim yn gwybod. Dydy'r plant ddim yn gwybod. It's hailing. Mae hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n bwrw cenllysg. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Will it be raining? Yes. Fydd hi'n bwrw glaw? Bydd. Fydd hi'n bwrw glaw? Bydd. Fydd hi'n bwrw glaw? Bydd. What have you done? Or, what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? The pub went on fire. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. How fast is she? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? How married are you? Pa mor briod ydych chi? Pa mor briod ydych chi? Pa mor briod ydych chi? How blind is Mr. Magoo? Is he completely blind? No. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. How much does the banjo cost? £10. Faint mae'r banjo'n gostio? 10 punt. Faint mae'r banjo'n gostio? 10 punt. Faint mae'r banjo'n gostio? 10 punt. How much did you pay for the cake? £1. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Don't be silly. Paid â bod yn wirion. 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 Don't sleep in my bed. Peidiwch â chysgu yn fy ngwely i. Peidiwch â chysgu yn fy ngwely i. Peidiwch â chysgu yn fy ngwely i. Go to the library at once. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Go to the optician. Cer at yr optegydd. Cer at yr optegydd. Cer at yr optegydd. Leave the saw on the table. Gad y llif ar y bwrdd. Gad y llif ar y bwrdd. Gad y llif ar y bwrdd. Was the man killed? Gath y dyn ei ladd? Gath y dyn ei ladd? Gath y dyn ei ladd? How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Will you be paid for the work? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? John was bullied in school. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. I phoned, didn't I? Ffoniais i, yndo? Ffoniais i, yndo? Ffoniais i, yndo? Would February the 18th be better? Yes. Os ydy 9 o Chwefror yn well? Fysa. Os ydy 9 o Chwefror yn well? Fysa. Os ydy 9 o Chwefror yn well? Fysa. Does the ceiling have to be so low? Yes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Would you like to learn the bassoon? Yes. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Was the car sold? No. Gath y car ei werthu? Naddo. Gath y car ei werthu? Naddo. Gath y car ei werthu? Naddo. Did you hear the people that were singing last night? No. Nathoch chi glywed y bobl oedd yn canu neithiwr? Naddo. Nathoch chi glywed y bobl oedd yn canu neithiwr? Naddo. Nathoch chi glywed y bobl oedd yn canu neithiwr? Naddo. I phoned myself yesterday but there was no one there. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. How expensive is the food? I have heard that it is very expensive. No, it's not as expensive as that. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi. Dydy o ddim mor ddrud â hynny. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi. Dydy o ddim mor ddrud â hynny. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi. Dydy o ddim mor ddrud â hynny. It was Lee Manjaro's dog that was barking, not Logram's dog. Ci Lee Manjaro oedd yn cyfarth, dim kilogram. Ci Lee Manjaro oedd yn cyfarth, dim kilogram. Ci Lee Manjaro oedd yn cyfarth, dim kilogram. Although the mystery isn't solved, the chief inspector has announced that the investigation will not carry on. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. The mother of the wife of the policeman who likes to play golf, lives in the north. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Psychiatrists have noticed that many people suffer from depression in submarines. Mae seiciatryddion wedi sylwi bod llawer o bobl yn dioddef o iselder mewn llongau tanfor. Mae seiciatryddion wedi sylwi bod llawer o bobl yn dioddef o iselder mewn llongau tanfor. Mae seiciatryddion wedi sylwi bod llawer o bobl yn dioddef o iselder mewn llongau tanfor. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Let's not worry. The police know full well that it wasn't him. Na phoener, mae'r heddlu'n gwybod yn iawn nad fo oedd o. Na phoener, mae'r heddlu'n gwybod yn iawn nad fo oedd o. Na phoener, mae'r heddlu'n gwybod yn iawn nad fo oedd o.